Je me réveille avant l'aube, dans ce silence particulier que seul Noël sait fabriquer. Un silence épais, ouaté, presque comestible. La nuit n'a pas encore rendu les armes, mais je sens déjà qu'elle recule. Je reste quelques secondes immobile à écouter la maison respirer. Les murs craquent doucement, comme des vieux amis qui s'étirent. Il fait froid, un froid honnête, franc, qui pique les joues et rend les pensées plus claires. Je me lève, le parquet est glacial sous mes pieds nus, mais je ne fuis pas la morsure. Elle me rappelle que je suis là, bien vivant, ancré dans ce matin suspendu. Dans la cuisine, je mets de l'eau à chauffer, la bouilloire chante une plainte joyeuse et la buée commence à embuer la fenêtre. Dehors, le jour hésite encore. Les lampadaires dessinent des halos dorés sur la neige tombée dans la nuit. Tout semble figé, comme si le monde retenait son souffle. Je m'approche du sapin. Il penche un peu sur la droite, fier et maladroit, décoré sans règle ni symétrie. Les guirlandes lumineuses clignotent lentement, comme un cœur tranquille. Je m'assois par terre, dos au canapé, et je regarde. Je ne fais rien d'utile. Je contemple. C'est peut-être ça le vrai luxe de Noël. Ne servir à rien pendant quelques minutes. Le café est prêt, son odeur envahit la pièce, chaude, rassurante, presque maternelle. Je prends une tasse entre mes mains, je ferme les yeux. Les souvenirs arrivent sans prévenir, les Noëls d'enfance trop grands, trop bruyants, pleins de papiers déchirés et de rires mal contrôlés. Les Noëls plus tard, plus sobres, parfois solitaires, parfois bancals. Je ne trie pas. Je laisse passer. Les souvenirs sont comme la neige. Ils tombent quand ils veulent. Il est encore tôt, mais je décide de sortir. J'enfile un manteau, une écharpe. Je ferme la porte doucement. Comme si la maison dormait vraiment, l'air froid me saisit immédiatement. Il nettoie mes poumons, mes pensées, mes regrets inutiles. Les rues sont presque désertes. Quelques fenêtres s'allument timidement. Je marche lentement, sans destination précise. Les pas crissent sur la neige, ce bruit-là me fait sourire à chaque fois, comme une vieille blague qui fonctionne toujours. Je croise un voisin que je connais à peine, on se dit joyeux Noël avec une sincérité étonnante pour deux inconnus. Nos voix sont un peu maladroites, mais nos regards sont francs. Il y a des jours où deux mots suffisent pour rappeler que nous partageons le même morceau de monde. Je rentre quand le ciel commence enfin à rosir. La maison m'accueille avec sa chaleur familière. J'allume le four, je prépare doucement le repas. Rien de spectaculaire. Des choses simples qui prennent leur temps. Noël n'a pas besoin de feux d'artifice pour être grand. Il aime les plats qui mijotent, les odeurs qui s'installent, les heures qui s'étirent. La journée avance, les messages arrivent. Certains courts, d'autres maladroits, d'autres encore chargés d'émotions. Je réponds à mon rythme. Je ne veux pas courir aujourd'hui. Je veux marcher à côté du temps, pas derrière lui. Quand la nuit revient, elle est douce. Les lumières du sapin éclairent la pièce d'une lueur presque irréelle. Je m'assieds à table. Je mange lentement. Je bois un verre en pensant à ceux qui me manquent, à ceux qui viendront, à ceux que je n'attendais pas et qui ont pourtant compté. Je comprends alors que Noël n'est pas une date, ni un décor, ni même une tradition. C'est un instant fragile où je m'autorise à être pleinement là, à ressentir sans me protéger, à espérer sans ironie, à aimer sans urgence. Je me lève, j'éteins les lumières une à une avant d'aller dormir. Je regarde une dernière fois le sapin. Il clignote encore, fidèle, patient. Je souris. Ce Noël n'est peut-être pas parfait, mais il est vrai. Et ce soir, c'est largement suffisant.